Nyob zoo os kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv tuaj saib nplej na. Kuv cov nplej ces twb txhawv li no lawm os. Cov pem no ces tseem nyuam qhuav txhawv ib kuag li no xwb os, cov nram qab nrad ces twb rau txhuv lawm. Twb rau txhuv twb pib daj qab hnab lawm thiab na. Ntshe tau ntev ntev no ces kuv tsis tau los saum YouTube no li lawm os. Kuv los ntau ntau hauj lwm thiab ces twb tsis khoom los saib cov phooj ywg li video thiab. Kuv los muaj muaj hauj lwm thiab muaj muaj kev nyuaj siab ces kuv twb tsis tau los thaij ub thaij no tso saum no rau nej sawv daws tau saib thiab os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv tseem ntev ntev lawm nej puas nco qab txog kuv lawm os? Kuv lub xov tooj los nws paig lawm thiab ces kov tsis tshua laib lawm thiab ces kuv thiaj li tsis los thaij video thaij ub thaij no rau saum YouTube no lawm. Nyob ntawm peb no ces twb tsis los nag kiag hlo li. Tshav tshav ntuj peb tej ub tej no ces yeej tuag tag li lawm na. Peb tej dib tej pob kws, tej txhua tsav txhua yam ces yeej tuag tag lawm, tsuas yog nplej no ces nyob hauv liaj ua dej nplej thiaj li tsis tuag xwb os. Nyuam qhuav yog nag hmo thiaj los ib kob nag tab sis twb tsis los loj los me me thiab xwb os. Lawv nplej txhawv txhawv daj qab hnab zom zaws lawm mas kho siab kawg li os. Lub niag neej ua liaj ua teb xwb mas niaj hnub mus ib leeg xwb kho siab khuav xwb os cov phooj ywg. Nej ua dab tsi tag lawm nej li nplej puas tau siav thiab os? Mus ua dab tsi los yus ib leeg zoo nkaus tus niag neeg tsis muaj txiv xwb mas kho siab khuav xwb os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov ntawm no ces twb pib rau txhuv lawm na, twb daj ib ya ya, twb daj ntawm lub ntsis nplej li no lawm, twb rau txhuv lawm. Cov nplej xyoo no tsis zoo li, hnab luv luv xwb xyov yuav cas tau noj lawm. Daj qab hnab li no lawm, rau txhuv lawm nawb. Twb yuav tau hlais nplej lawm tiag tiag li os. Zoo no los nas txias txias kawg nkaus li thiab es tsis paub tias txog thaum siav xyov tes nas yuav txias npaum li cas ntxiv thiab lawm. Cov tom no ces yog nplej nplaum, siab zog es vau vau kiag li thiab os.